Tenne aantete noonke yanna giddo daga ma assa hasiissase tenne qixxaawote lainohunni rifirendeemete hajo aana hakkiinnino xaa yannara albaanni sharrantayi noo ooso Sidaamuyti ejjeetto usurante noona kayinni gashshootu wido ki'ne wido tenne ooso daafira assitine heedhinoyiri noonso hiittooti taate aana xawisse saittonke. Wona kaansummonte gede sharrote giddo mitto barra agurina mittu mitte saateno mittu daqiiqino waaga afi'rinoha ikkino daafira riferendemete kaardenke daganke kaardensa tugge fajjonsanni qoqqowo ikkansa xawinsansa geeshsha noo yanna lowontanni qorophote la'nanni yannaati. Tini goofimarchu yannaati yaate. Kalaa Duucha woyte kaasaana kowaase godo'linanni woyte macarashaho goofimarchoho heedhanno saatera afi'nanni rigoore hiitto assine ka'neentinni amande gumaho soorrinayiro hatti gattuha ikkiha ikkiro qarru giddo e'nayita duucha woyte hatto assine la'neemmo yannaati. Xa noohunni taagankunni riferendeme harisate guficho ikkaaricho worra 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 siiwo worra keeshshino. Hatti siiwo baalanti xa gooffino. Riferendeme assa wolaaddino. Gobbate deerri hee'raahu adawu huneeti malawa yitaati hatti wole ikkite heedheenna ninke anga nookkiha ikkino daafira. Hakkuno ninkera ajinshe la'neemmoha dikkino. Ajinshe la'neemmoha dikkino. Maganu kaa'lanke yine hendeemmo gobbayidi deerrinni xa leellanni noorichino ga'labbo afi're kaeentinni raga amadawo yineeti hendeemmohu. Giddoodinkehuraati ninke la'a hasiissanno daganke. Giddoodira la'neemmo wote wona kaansummoti bero qeellete xa iillummo gafa abbitunketi mittimmanke, macciishshamanke, malamanke xaano ikkiha ikkiro daganke wayichinni agara hasiissanno yitaati. Minshaayiri dino. Minshaayiri dino. Kawii Daakunni kaase eela Cirrete goofimarchoho noo ollii geeshsha noo daga mittu agani giddo hedonsa baalunkunni tenne hajo seekkite amaxxitanno yanna ikka hasiissanno. Mereeroho hakkoye hunara kibbo kalaqaari kalaqamaakki gede, gaancete qarri kalaqamaakki gede agadha hasiissanno. Agadha hasiissanno. Xissiya baala caaqqine la'neemmoha ikkikkinni qara hajonke ledo amadantino hajo aana calla illacha wora hasiissanno. Hattee qara hajonke bayichinni albanke wolewa shawwu yaanno assineemmo gede assaarichi kalaqama dandaanno mereero. Badhenke caaqqine la'neemmori hakka midaado qolle la'neemmori kalaqamaari hee'raakki gede agadha hasiissanno. Ayerichino hee'ro ayerichino hee'ro giddonke hee'raare cincatenna cincatenni mittimmanke agadhine ka'neentinni ga'ara gala hasiissaari ga'ara gala hasiissanno. Ninkera riferendemete geeshsha heedhanno yanna hedonkeno wolqankeno loosinkeno gashshootunnihuno dagankehunnihuno ejjeettohuno baalunku hattee hajo jeefisira ikka hasiissanno. Mittu agani gedensaanni wo'ma wolqanni adantineemmota. Xa riferendeme hoola dandiinannikkita anfoyi. Hattee gufisiisaaricho kalaqa dandiinannirichi wona yineemmohu qaru qaru coyi ga'labbote hajooti. Konni gedensaanni worrayihuno iso ikkino daafira ga'labbote qarri hee'riha ikkiha ikkiro albira qolle xiimbara dandiinanni. Tenne doorshu hajo gumulsira daggannori hakkira marre da'neemmo qarru hee'ranno yaara dandiinanni. Hakku qarri noo gede xawisate assate yende ka'neentinni mittoricho kibbo kalaqannoricho kalanqara dandiinanni. Caacceeshshara abbinara dandiinanni, hifachisha dandiinanni. Konne baalankanni cincate. Maahoyye maayi higeemmona ya manninke higeemmona maayi ba'oonkena ya shiire nafinni reeshshasi wodhe kae hasaawa hasaabba daga bayara bude afidhino dagaati. Tenneeti assa hasiissaankehu. Deammeemmori hee'rate hasiissa yitaati. Layinkihu wona kaansoye doorshunke kaarde garu horonsi'ra hasiissanno. Tini afi'nannikkite tini. Heeshshokki giddo mitte higge afi'ratto hayyooti. Tenne hajora ayino dirisi hakkira iillihu fajjaahu dirisi higge fajjitaahu baalunkunni qorqorsira hasiissaasi. Adhiyo kaarde baalunku deammohu nooha ikke ikkiro wolootu iillishshuha ikke ikkiro makka wona ninke baalu ninkera la tugaa makkineemmo yaannohu wole doorsha assinanni wote lawishshaho mangiste uurrisa assinanni wote mitu afa heerensamme kaentinni mare gatawo. Tini hattoo hajo dikkitino. Xa hee'noommo deerrinni rooru kaardesi adhe qixxaawe borreessamate qixxaawe nooti yinanni hee'noomona hatte ikkasi baalunku gashshootuno dagankeno wedellinkeno la assa tenne saatera xa hee'noommo gafira gashshootu hajooti yinanniti dikkitino. Ayerano tunge agurranniri dino. Annu annu anete ane hajo'yaati ane hajo'yaati yee qorqorsira daga qorqorsira hasiissa. Wedellinke ejjeettonke qorqorsa hasiissa. Mamira mari coyi qixxaawa hasiissanno. Borreessammanni woteno qixxaambe hajonkera goo'noommo garinni borreessamme, doorshaho marranni woteno hatto assine ka'neentinni doorhineemmoha doodha hasiissanketa uynanni xawishshi garinni ha'ra dandiinannita tenne seekkine la''a hasiissanno. Aye garinnino sorotenni baanteemmo waagi konni gedensaanni kalaqama dihasiissanno. Tennera gashshootu bissarano konne looso ikka yitanno baalunkura miidiyuno konne looso ikka hasiissanno. Konne assineemmonte wona kaansinte gede wolu mannino giddonke noohu ga'ano ninke qoqqowo xa'minanni hee'noommohu baalunku Sidaamu daga yineemmote Sidaamu daga Sidaamu mundee dikkitino kaansa hee'noommote Sidaamu giddo noohu baalunku Sidaamu tenne sharro giddo mundeete aleenni Sidaamimmatenni Sidaamu mundee afi'rinokki wolu manni baate saino waaga ninke anfoommo. Ga'ano kuni manni ninke ledo uurre kaeentinni Sidaamu qoqqowo ikkasi irkisaa gedeno assa hasiissanno. Kalaqammo qarrinni huluullammohu hee'riha ikkiha ikkiro shiqine ka'neentinni hasaambe tidha hasiissanno. Aye dee'ni yiiha ikkiha ikkirono qoossosi agarre ga'a ninke qoqqowo ikkineemmote ninke ledo hee'ranno gede assine la'a hasiissanno. Kuni hakko barri geyaati. Kawi jammarre hakko barri geeshsha mite hakko barra hakkuyi barri gedensaa loonseemmori no. Gaancete qarri kalaqamaa gede assinannihu di hakko barri geya calla dikkino. Hakkuyi barri gedensaannino gaancete qarri kalaqamara assa dandiinanni. Maara assinanni wona kaansayita Sidaamu togooho yaate. Sidaamu qoqqowo ikkannohu manna shorraraati. Manna fushshe hunaraati. Yaate hasidhanno bissanna Sidaamu su'ma kolishshiisha hasidhanno bissa digoxxanno hakkeeshshi geeshsha. Inna hexxonke ikka hasiissannohu riferendemete barri geya loonseemmo, riferendemete barra, riferendemete gedensaanni goofu gedensaanni loonseemmorichi kuni baalunkunni seekkine ka'ne qoropha hasiissanno. Riferendemete gedensaanni loonseemmori seekkine hasaawa hasiissaate wona kaansifi Sidaamu daga wonano kaasoommo. Mootimmase su'ma calla dikkitino, su'muno hasiisaase, su'mu aleenni Sidaamu daga soorra hasiissanno. Tenne assinayitera qixxaawa hasiissanno. Xa hee'noommo gafa kayinni qeellete fullummoha ikkiha ikkiro qeellete fulate aana huluullo dino. Qeelle hunaarinna gufisaari wona kaanseemmo gedeerichi kalaqamanno gede seekkine qoropha assa hasiissanno. Muli yanna gedensaanni doorshu boorde sokka garinni tenne jeefisiissanno bissa eelaagge dagganno. Kumunna lewu xibbinna honsana lame xaawaati yinanni. Kumunna lewu xibbinna honsana lamu xaawi yaa Kawi kawi daakii kaase eela cirrete goofimarchoho noo ollii geeshsha noo ollii giddooti. Konne manna umosino doogotenni wosinsi'ne amaxxa hasiissanno. Tunge agurranniha dikkino, ninkeho yaate. Wolu manni daanno. Bashsho ikkiha ikkiha ikkiro ko'ee mangiste uurrisate assinanni doorsha ikkiha ikkiro akkawaawete manna ikkino daafira qaesi afinoho, nafarasi afinoho diqarraminoho yaate. Xa daanno manni wosinaho. Kuni wosini daanno manni galaawi hee'ra hasiissanno. Ollaaho marrayi wote ollaaho gallayiwichi qixxaawinorichi dihee'ranno. Hakkoye gini kayinni injaa garinni ninke manni wosinsi'ra hasiisiha ikkiha ikkiro injo kalaqaho yaate. Annu annunku adawa agarsiisi'rate hizbenke anna annaho agadha hasiissanno kunni gedensaanni. Deammayri dihee'ranno. Likk taaga tonaamitu tonaamitunni qineessine abbinoyi giirara e'ni gede ikkikkinni Millimmo baala seekkine ka'neentinni agadha hasiissanno. Annu annu adawa agarsiissanno bissa hajo yinanniti dino xa. Leellaaricho baala, dana soorrammoricho baala, baxxewo garinni assinanni millimillo baala daganke qodhite agadha hasiissanno, qodhite uurrisa hasiissanno. Hedeweelcho ka'nanni hee'raakki gede konni garinni ha'ra hasiissanno yitaati yitaati noo aantete noo yanna giddonni tenne xa coyi'ra dandeemmo dandiineemmohu Riferendeme uyinanni geeshshanna hakka geya noo gafaati. Hakkuyi gedensaa lowore agadhanno. yannasenni hasaambeemmo yitaati noohu. Sai yannara kalaqantino adawu qarrinni addi addi gari huluullammeenna noo higgete angaanni noo ejjeettonkeno wedellinkeno kuni tini ejjeetto kuni wedelli Sidaamu daga riqibbe sharrantinote yineeti ammanneemmohu ninke. Sidaamu daga xa'moranna Sidaamu daga qoossora hindiiddora sharrantino. Sharrantanni waaga baatta iillitino. Xa kalaqamu qarrinni koye garinniiti noohu. Kuni tidhama hasiissanno doogo haja la'anno manni ledo hasaambanni hee'ne higgetenni calla tirranni doogo dikkino. Kawii saino xawishsha hala'ladunni afi'a hoongiha ikkiha ikkiro gashshootuno ikko ninkeno ikkinummoha ikkiha ikkiro haja la'anno bissa ledo dandaami deerrinni assa hasiissannore assinanni hee'ne coye tidhama yineeti hendeemmohu. Konnira ayeno gonxokkita xawisate gobbaanninna coyeno doogotenni hara hasiissanno gari harate haranota xawisate gobbaanni tittirshunni kawii sa''ate dihasireemmo. Kayilla Sidaamu dagano ninkeno baalunku kuni roduuwinke Sidaamu dagara sharranto. Karsiisammo hee'ra dandaanno. Karsiisammo hee'ra dandaanno. Assinanni hee'noonni harunso guma ganteenna coye jeefo afi'ra geeshsha tenne konni wedelli ledo tenne ejjeettonke ledo ayiddinsa ledo uurra baalanti Sidaamu daga ikka hasiissanno. Ninke deerrinnino hara hasiissanno, iilla hasiissanna, mara hasiissanna injo kalaqa hasiissanno doogo baalantanni harate ba'ra hingoommokkita, xaano hingoommokkita, hingeemmokkita harunsinanni hee'noommota xawisateeti baxeemmo. Ishshi galateemmo kalaa Ayirrado kalaa Dese Dalkeha aantetenanni Ayirradu kalaa Abrahaam Marshallo Giddagena Tini tonaamittu tonaamittunni kalaqaminorichira xaa yannara xaphooma Sidaami giddo calla ikkikkinni xaphoomu Wodiidi qoqqowi komaandi postete giddooti afamannohuna tini komaand postete hee'ra rifirendeeme tunganni yannara qarra kalaqqawo yitawo dagate giddo addi addi gungumme noona tenne daga gunguntanni noorichira qarra kalaqqannonso tini komaand postete hee'ra rifirendeeme tunganni woytera dikalaqqawo yitaate yannaati. Xaphoomuyi wonanku hinkenke kayisate wo'naallummonte gede ga'labbote hee'ra tenne Sidaamu seeda yannanni sharramayi xa'mirayi dayi xa'mo sharramayi dayi xa'mo xa'mo dikkitinona sharro xa'mo dikkitinona sharrote sharramayi keeshshi coyi jeefoyiwa higeeti dayinohu. Sidaami daga ga'labbose agarantara hasidhanno. 2010 maaro dirira dirira ikkihuno Sidaami giddo ikkinohu Sidaama assinoha dikkino. Sidaama diqillo buurate addi addi anguwa e'eeti assitinohu tenne addi addi manni duucha doogoyi buunxi gedensaanni megleca uyinoyi, xawishsha uyinoyi. Tonaamitu tonaamituyi ikkitu ikkito la'neemmo woteno ikkitinoti ikkitino, buuxamaari buuxama hasiissaasiri buuxamawo addi addi anguwaati e'inoti. Xaano kuni coyi salaamete goofaa gede garuyi amadame ga'labbose agaranteenna keeru agarameenna henge henge wonanku addi addi medirekerano tewo wonanku kayissinayiterano qara coye assine kayinsanni hee'noommohu ga'labbote coyeetina ga'labbote coyi qara coye gede assine kayinsanni hee'noommohu ga'labbo mittore ikkituha ikkiro barra seedisate kayinse hakko barra tunga hee'neennano ga'labbo sase sase bayichooti agarrannihu mitte doorshaho albaanni doorshaho albaa barra seedinsanni affi ikkewo asuncho abbine tunge hakkii kaiminni ikkewori kalaqameenna barra seedisa mittete. Layinkiti doorsha assina hee'neennanni doorshu giddo ikkewore abbine ikkitewo qabalchora woy ikkitewo ikkewowa massine ikkewo woradi giddo ikkewore bushare kalanqe ga'labbo ba'ewo yaate sarraaqate assinanni richi hee'rawo. Sayikkiti doorshu gedensaanni daggewota guma kulla geeshsha. No kuri baalanti yanna giddooti ga'labbo agadha hasiissaahu. Tenne harinsho la'noonni ga'labbo waannanniti ga'labbo agadhitaati dagate. Dagate gashshootu giddo nooti poolisete yinanniti qooxeessaho qarqaraho nooti dagate giddo fulteoti milishaho yinanni manni tecemmare ikke agarara dandaannona waannu kayinni dagate ga'labbo agadhitaati. Tenne ga'labbote lexxote ikkewori iilli gedensaanni lexxote axxeqaalay qoqqowu giddo komaandi pooste ikka hasiissanno yitaateeti federaalete mangisteno togoo kaima worate dagge e'eeti noohu tini komaandi pooste. Wolewano kayinsikkiiti hee'noyihu. Kowiichono Gibitsete komaandi poostete yanna ga'labbo mulu lemulu qoqqowu mangiste xa nooti akkala mangiste tenne akkawaawerano wolewano dandoose arragaaggaxxe salaame abba dandiitanno yinanniwa iillina geeshsha komaandi pooste dika'anno yitaateeti yaa federaalete mangisteeti konni gari hajamayi xaadooshshuyi loonsayi hee'noyihu. Kuni xaadooshshu ikke hee'reenna tini komaandi pooste hee'rase mikiniyaati Sidaami Sidaami qoqqowo ikkate gashshoote umisiha safi'rate assi'ranno riferendemera guficho ikkara hee'raati hee'rari no yinannita la'noonni. Xaa geya xaa geya noohunni guficho ikkara digamakkammo. Mitto raga maati bayicho baala hatte yannara daggewo dayino wottaaddari fincame noohu xa gamba gamba xaphi yee mitto mittowa gamba yaanno gedeeti assinoyihu. Baxxewo qarri hee'riro ikkiina hattee kaampensa giddo ofolle hee'raa gedeeti mannu huluullamaa gede baxxewori marichi kalaqamaa yee maricho ikkayi noori yaannote huluullamaa gede kaampe kaampete dagge e'aa gedeeti. Baxxewo raano assitaa gede yannate qorqorrayi keennayi bushare assitaa gede assate loosooti loonsayi hee'noyihu. Waanna gargarooshshe ga'labbosi agartayi daga ikkiteenna dagate aana buusante akkaawete poolisenna dagate giddo fultino milisha ikkiteenna lexxote qarriseewori hee'raa wote tenne hayle baxxeewo gari kaa'lo assa hasiissawo yinayiri hee'raaha ikkiro kaampete giddo fulte shiima hayle marte kaa'lantawo yitaateeti gobbaanni konni doorshi aana mittoreno kalaqqara dandiitaati dino. Konni doorshi aana bushare kalaqqara dandiitaati dino. Bushare assara hedaahu wona Umo kayisummonte gede 2010 maaro diro ikkinohano ikko xaa tenne tonaa tonaa mitu ikkinohano la'neemmo wote wole anguwaati heedhaa yite la'nayihu. Tenne wole anguwa gargadhate lexxote wolqa ikkite kaa'litaati noo daafira waanna Sidaamu umisi gargadhanno gashshootesinna ga'labbosi yaannoha amandeenna konni hee'ra mikinaati ikkinni kalaqantaati ga'labbote qarra kalaqaahunna doorshaho mitiinsawo yinayta xaa geya keennoyiri hattoo doogo la'noyiri dino. እሺ ረዶ kalaa Abrahaam Marshaalo lowo geeshsha galaxxeemmo. Hanni tenne hajo aana daga lowo geeshsha lamente mereero wonammonte gede raayite noohuna hanni kalaa Miloon tenne hajo aana hanni dagate giddo ga'labbote qarra kalaqqa dandiitanno tini komaandi poostete heera yitaatanna xaphiste kulitto. Xa hee'noommo gari ani yaa illacha asse harayi noohu mannu hakku barru rahe iilleenna minisi giddo nafa qorre yaannori kalaqamikkinni keeru hakko barra iille hedosi fulateeti. Mannu giddo nooti qixxaawo tenneetina. Ga'labbote widiiditi mitto giddiidonke laa hasiissanno. Giddonkeenni ga'labbote ledo noohunni ma deerrira hee'noommo yinayita seekke laa hasiissanno. Hakko gobbaa demmo gobbaanni noo ga'labbote qarra ikkara dandaanno Sidaami gobbaa noo akatino maricho lawawo yinayita seekke laa hasiissannona tennera ga'labbote qarrira giddonke noo komaand pooste calla ikkikkinni hakka geeshsha isi maati xaadankera dandaannohu yitaata seekke la'a hasiissanno. Giddiidino gobbaayidino xaadankera dandaannoricho yitaata seekke la'a hasiissanno. Giddonke gobbaanni noorira qixxaawolla assineemmokkiina marre gargarre lowore assa hoongammora dandiineemmo. Giddonke noore kayinni ga'labbote qarrira iillishankera dandaannorichi maati yitaata seekke la'a hasiissanno yitaati nooena. Te haja ani tayixe ki'ne miidiyu manna ikkitino daafo ki'nera xawoho dagankeno kuni ajandi alam aqqef ajandaati. Ki'ne duucha miidiya alam aqqefe miidiyano harunsitinanni yite deemmohuna ani Sidaama tayixe baxxino gari alamete Sidaamu su'mi serkuleete woyim ka'a waa gedeeti asseemmo. Kageeshshi geeshshaati yeemmo woyte xa ninkera dange hasaambanni woyte konni haja ledo xaadinohunni ninke haja gooffara muddammanni hee'noommo ikkinnina haja tenne alamete noo Ameeriku mangiste kayise alamete jawa mangiste kayise Awuroppu mangistaate konne coye harunsitanni noo gara illenke fanne la''a hasiissanke. Kuni coyi 2013 maarote dirira Itophiyu giddo assinanni doorshirano kinse la'nanniricho gede assineeti. Dimokiraasaawe mirca Itophiyu assa dandaanno didandaanno yinannita 2012 diri giddo Itophiyu giddo dimokiraasaawe mirca doorsha harisa dandiinanni didandiinanni yinannita alame kayissanni tugganni xa Sidaami riferendeme fattanshanni bayicho ikkanno yiteeti harunsitanni noohu. Konnira haja tini haja ninke annuwaho dagate gari Sidaamu hajasiiti. Haja tennera kayinni anga worara hasi'raahu ani lowo wolqa ikkitinota seekke huwata hasiissanno. Tini wolqa sa'ni diri giddo babbaxxitino yannara mikita gante hiiqqite haja tenne doogote gattanno gede assate loossanni keeshshitino. Sai amaalete mini qoqqowu amaalete mini hattee hedo gumula geeshsha noo sharro haarimote la'nanniha di''ikkitino. Konnira sharrammanni hee'noommohu leellawono leellitaakki wolqa ledooti noohu yitaata ani tenne baalu huwata hasiissataati nooe. Ninke baalunku huwata hasiissa sharrammanni hee'noommohu koye albankee calla daye leellaankehunna xonaankehu ledo calla di''ikkino woy baxaankehu ledo calla di''ikkino. Leeltaakki wolquwa duucha no. Konne ikkino daafo kuni coyi sai saeenna kiirre huuro kulleenna huuro kula hasiissaase higgaawe bise bisi huuro kula kulanka geeshsha hashshi barrita wona kalaadese kayisawo gede hashshi barrita qorophotenni la''a hasiissaarichooti noohu. Konne ikkinohura xa isi ma qarreennaati tini giddonke noo komaand poosteno fulturo makkaawo yitaatera Ninke calla halchineemmo gede ikkikkinni kuni coyi ikkaakki gede halchitanno wolqa duucha noona hatteera feeffante ka'neentinni baalanka coye qarrisaaricho ninke halchonna ninke baxille calla ikkikkinni gibbaa wolqa woleno kalaqqaarichira magee qixxaawo noonke yinayita seekkine la'niro dancha yitaati nooe. Wona kalaa Abrahaami kayisinte gede komaand poostete giddo noo manni katammate mereerira hige gamba yaanno gede goshoonshaati hee'noyihu. Konnira Mitte irkonna danchareeti yee adhanni noommohu duucha alamete jajjabba wolqa ledo mitteenni konne coye keeruyi keeraatuyi harinse gundayi gede harunsooti assitayi noohu babbaxxewo garinna tennera qoropho adhinayihu dibanxe callaati xa. Dibanxe calla adhinayi qoropho mitto ragaanni. Itophiyu gatsita cimirkisaarichooti. Konne ikkino daafo ani konne coye gotti assine kaffi assine la'nummoro dancha yitaati nooe. Kaffi assine la'ne tenne giddo leeltawo malaatti manna kisayi noori isi maati xa Sidaamu fule beellame sharrame mootimmasira kagee waaga baatehu hakko barra mare tugaawa dihawaana. Hakka geya qarrisayi noosirichi nooro qarrisayi noorichi kuriuuti yinayita tirre abbineenna qarriseworicho lende amaalammayi taalaare taalaa gede assine ha'niro dancha yitaati nooena giddonke noo hakka geeshsha hee'raari wossana yitaati nooe anera. E'u waro lamu agani geya sainokki yanna giddo keeshshateeti. Mangistete ragaannino goshooshshe fushshate wolewano qarruwa noo daafo hasatto no. Konne ikkino daafo ani ninke qixxaawo calla ikkikki diinu qixxaawono babbaxxinoricho seekkine la'ne qorri yaannori nookkiha gudate dandiisaankeri giddiidi keeraanchimma heedhu ikkiro qarra abba yitaatinoe. Tini kaayyo ninke sa'ara sidaancho ikkinohu gateena Sidaama baxawalchaakki daafo ga'ano keere ikkankera marre tungammo geeshsha qooxeessinke keere ikkara xa mannu Shawwaya kawira daanno doogo cufantu ikkiro hiitto ikke dayeennaati mute coye harisi'neemmo. Dininke giddo calla keere qooxeessinke keeri cu'miri ninke mageeshshi geeshshi qarri giddo eessaankero seekke afa hasiissanno. Konnira ga'labbote widoonni hee'raworicho fula dandiineemmo yitaati nooe. Xa ani rooru garinni Niro assini baxxitino sharrono seeda diro assinanni sharrono xa macarasha marte mannu kaardesinni wossa'na fulte dagginoha ikkino daafo aninkichonke ga'mi'ne komaand pooste konni deerrinni katammate mereeri widira qolle goshoonshiro kalaqqara dandiitanno qarrinni sao huluullisaarichi bati'raati noohu. Hundooma hakkira hinge marreemmo woyte xa qooxeessinkera ikkaarino qaxxale ikkaarino anfoommokki daafo giwisirate hedo gari calla ikkikkinni ikkaaricho huluullamme ga'a ikkare daanfoommona qixxaawa hasiissaana qixxaambeemmo woyte wolewinni abbatenni ga'labbonke ikkitaa gara la'nay amaalama hasiissaa yitaata la'nummoro dancha yitaati nooena ani konni gari la'nummo ikkiro giddonke nooti command post aantete heedhawo ga'labbo adawu garinni hasiisawo ledo hasaambe mitto ragaa Itophiyu mirci aantete noono dimokiraataawe ikkawo gede halchitawo kaa'litayi noo mangistuwa woleno alem aqqefe daragasi agarewo gari mircu harawo gedeeti hendayihu. Kuni riferendemeno madawanyu mircu gariiti hadhaahu. Konne ikkawo woyte dimokiraataawe ikkiwo mirci harawo gede injeeshshaworichi mayira alem aqqefe ille baala la'ayi noo haja ikkitewo daafo, haja shiima haja ikkitewokki daafo, haja ninke haja calla ikkitewokki daafo, ee ninke hasi'noommore wossanate ninke hajaati. Goshooshsheho lao kayinni duucha ikkitewo kaiminni duucha anga mitte e'ahona ani gatewonke yanna giddo no heeraaricho seekkine harunsine giwe xiwaari qarrisaari heeri ikkiro lende daganke ledono gashshootu ledono amaalamanna malama hasiissataati nooena xaa xaara kayinni dininke giddona qooxeessinkera ikkaarino duuchu wirrine la hasiissarichonna amansiiseyokkiricho ikkino daafo giddonke noo wolqa iima hedo hedote gari amande ikkaaricho kay harunsinummoro dancha daati nooena ani konni deerrinni umihunni salaamenke buicho ninke anga no daganke anga no yinayita gobbayidiricho soorra hoongummoro giddonke heedhawo salaame ga'labbo ninke dandiine mininke salaame qamattenke salaame woradinke salaame ma'line geerchuy amanote annuway ejjeetto gashshootu hettisaano poletiku uurrinshuwa baala kuni baalunku ikkino daafo kuni baalunku hedo ikkitino daafo konni ledo xaadinohunni ga'labbote qarri kalaqamaakki gede gattiwanna giddo baalunku mittee loonsummo ikkiro giddiidinke ga'labbo taashshira dandiineemmo yitaati nooe. Gobbayiditerano konni saeorichira gobbate deerri kaa'lineemmori heeri ikkirono ninke balanxe giddiidonke feeffanteetina giddiidonke feeffantoommore ikkinummo ikkiro kuni yinayirichi kalaqaworichi xiiwaari heeri ikkiro lende malama dandiinayinna amaalama dandiinayi haja la'asi ledono hasaawa dandiinayitena hakka geeshsha kayi ikkayi nooricho sange harunsinummoro dancha taati no anera. Galaxxeemmo ayirrado kalaa Miliyooni. Aantetenanni tenne hajonna jeefote hanni gattinorichi ka'a hasiissanno yaatto heedhuro ayirrado kalaa Dasera. Tenne hajo lainohunni komaand pooste uurrinseenna adawa agarsiissanno bissa dagginohu qarru hee'reennaati daggu yannara. Xa hee'noommo deerrinni hakkawaro noo geeshshihu adawu qarri hooga ikkirono co'o yiinorichi qarru dikalaqamanno yine ka'neentinni uminkenni wo'mu wo'ma dikalaqamanno yine ka'ne amandeemmori dino. Mitte kaandayikkiti adawa agarsiissanno qodho dukkisammiha ikkiha ikkiro sayikolojete deerrinni qarru deerraho yine ka'neentinni xibbee persente coyi'ra didandiinanni. Hattee hiitto assine qeelleemmo yinannitaati adha hasiissanno. Kuni manni qarra kalaqaa daafira dikkino tenne yaa noommo. Adawu qarri no yitaa sokka saantanna huuro aatto wote manninke hiittooti yitaati hasiri gede ikkate widoonni huluullo heedheennaati duucha wote ka'aahu marro marro ka'aahu. Hakku komaand pooste ka'ukkinni daganke huurose wo'mu wodaninni aa dandiitaakki daafira, tuga dandiitaakki daafira yitaati daganke giddo ka'annaati la'nayihu. Tenne wo'mu wo'ma kaphoho yaa didandiinanni. Kayi hakkoyinni roore daggahu wona kalaa Miliyoon Kaasihu hakkoyinni roore daggaa daafiraati. Ikkoommero dancha ikkanno, hagiirre ikkannohu baalunku coyi ragasi geenna tini adawu agarsiissanno bissano giddoo fulteenna harinsoommero faayyaho. Ninkeno hatteeti halchineemmohu. Kayi xa ikkaa yaa yitaate waannu coyi la hasiissanno. Lamenka coye doodha hasiissanno. Ikkaa yine la'nummoha ikkiha ikkiro xa noo yannanni ikkase rayi lowo geeshsha ajinoho. Mitte giddonke hee'ranno. Lame gobbate deerri noo huneeta la'nummoha ikkiha ikkiro. Wona ayirradu kalaa Miliyoon Kaasiho tenne hajo aana baarigaaru no. Tenne seekkine afa hasiissanno. Hagiidh daga tini ani huuro'ya fajjo'yanni huuro'ya tuqqe kaenti doodheemmete hagiidhitaate gede kuni manni afi'rino kaayyo xissiisiyosino no. Hakku xissiisiyohu maricho kalaqaro danfoyi. Kawii ka'ne la'nummoha ikkiha ikkiro adawu agarsiisawo bissa giddonke hee'ra daganke mereero kalaqamawo wona sayikolojete qarrinni roore ninkera kaa'lo utanke halaafinete adhitawo kalaqamaa qarra ba'awo yitaata adhinummoha ikkiha ikkirooti dancha ikkannohu. Wona inni gede xa xa noo malaatinni sajjuu agani sajjuu barri giddo xa noo malaatinni sajjuu barri agani giddo barri giddo kuni manni kaeenna baalanka coye ninke angara qolle dandiineemmo yinanniha ikkiha ikkiro gana goofinokkiri no, huluullisaarichi no, la''a hasiissaarichi no, xiinxalla hasiissaari no. Tenne seekkine afate. Hakkuyi gobbaanni kuni adawa agarsiisaa manni Adawa agarsiisate gobbaanni Sidaamu fajjosinni uraa huuro aana mitturichi eessaansa dino. Insati adawa agarsiisate hajooti. Eahu hee'riha ikkiha ikkirono deessaha yitawo taate amada hasiissanno. Baqa ani adawu qarra kalaqa hoogummo geeshsha ati adawa agarsiisatto ikkinnina ani ureemmo huurora deessaha yitaate qoossonkeeti. Kuni mannu roduuwankeeti. La hasiissanno. Adawa agarsiisanno manni roduuwanke. Insano higge mangiste seekkite affino mannaati. Togoo hajora de'o. Ayeootino ikka ikkiro. Seekkite affino higge mangiste. Dagate qoosso kisannoricho gobbaanni mannu huurosi umisi fajjonni mare kae uura huuro aana e'aari dino. E'aa yineno dihendeemmo. E'aa higeno insa massagamanno assaala. Ki'ne ki'ne assitinanni ki'ne loosi kalaqamaariro agaratenna gargarate gobbaanni Ki'ne deessa'ne yitawo yineeti hendeemmohu. Konni manni ledo mule loonsayiha ikkawo. Sidaamu daga tini adawa agarsiissawo hajo bissa giddonsa noo daafira mittu garino konfidenses mittu garino dirritukkinni hagiirrunni mabtesi agarsiisiralla hasiissanno yitaati. Hakkuyi gobba mittore assite sa'e qarra kalaqqaarino diheedhanno. Ammanneemmonsa. Insano ammanne ka'neentinni adhalla hasiissanno yitaati heedhae. Baxxewo garinni hageeshsha ikkaari wona qaansi gede hee'riha ikkiha ikkiro la'nara dandiinanni. Ninkera horo ninkera roortaataati seekkine afa hasiissanno. Horo ninkera roorta. Wona ga'miraa noohu, suume ga'miraa noohu, xibbifataa noohu, addi addi gari xawisaa noohu massaankero ninke daanfo. Halaale uurrinummoro kayi tenne wolqa ledo ikkine ka'neentinni kawii sa'a dandiineemmota seekkine afa hasiissanno. Xa insano noohu baalawa di''ikkino. Muli yanna noonke mashalaqqenni onte mereerima akkawaaweeti lawaae noohu. Hakko barra kayinni hadhe ka'entinni wolewa millite yaati. Millite noohu adawu qarri nookkita seekkite la'uha ikkiha ikkiro ninke horo afi'neemmo yitaati layidhanke. Bashsho baalante woradawa nooha dikkino. Xa noohunni onte mayikileeti yinannaati muli yanna mashalaqqe noonkehu. Hakkuyi alee ikkinoro kayinni la'a dandiinanni. Gashshootu onte mayikile mereerimara noota xawisanna macciishshinoommona isi aana ko gari ha'nummoro danchaho. Hakkuyi gobbaanni goofimarchoho ani widoonni wora hasi'reemmo wona kaansummotella ninke. Daganke xaa geya waaga baattanni daggino. Tewo geya baattanno. Konni gedensaanni noo yanna yannasenna qorophote waagaatilla baattaahu. Bero beettose reyanna madaadhitanni daggino. Lowo lowo qarrano sa'ino. Tini sharrose techo guma laalate daggeeti noohu. Guma laaltaa gede agadha hasiissare agadha, macciishsha hasiissare macciishsha hasiissanno. Albaanni tenne hajo sharransiisaano woy noo gashshootu bissano ikkito wole anootuno ikkito ejjeettonkeno ikkito fullahaanono ikkito Tophiyu giddo nootino Tophiyu gobba nootino ikkito huluullaari hee'riha ikkiha ikkiro togo ofolle ka'neentinni hasaambe tidhineemmori hee'ra dandaanno. Xa baalankaricho kamaxxine ka'neentinni albanke kawira hinge ha'ra hasiissanno. Xawinokkiri hee'riha ikkiha ikkiro xa'mine xa'minanna xawinsanni hee'noonni gede xa'mineemmo. Ninke mitte haja aana qarru dino yineemmohu xibbee persente ikkeenna ikkikkinni qoropha hasiissaare qoropha assite sa'a dandaattoha worreetilla. Tini dancha midaado afi'rino, konne laafa midaado afi'rino. Danchunna laafu midaadinni kuni danchu midaadi rooraa daafira tenne hajo adhine ha'nulla yinanni ikkinnina xibbee persente mitte hajo absolute ikkite ka'e danchateno mittore yine ka'ne wora didandiinanni. Kuni alamete mereeti. Shiimaricho afaa wote ranke borreessate ha'neemmo. Shiimaricho macciishshineemmoricho. Hakku aneno huluullisara dandaa, isono huluullisara dandaa. Gobbano hono woleno huluullisara dandaa. Wole widoonni hakku borreessineemmorichi maa kalaqaa yitaatano seekkine la'a hasiissanno. Lamenta la'ne ka'neentinni konni gedensaa heedhanke yannara hajonke jeefisiisate irkisaarella ikkinnina huluullo kalaqaarenna wolewa qole massaaricho qoropha qoropha hasiissanno. Mannu aana borreessinaare ikkino, wolu aana borreessinaare ikko, mannu huluullote giddo e kaentinni wolewa hige haraare ikko, kore baalankanni qorophote hara hasiissanno. Xawinokkire xa'mine gashshootuwachino ikko baalunku ninke tenne sharrora hee'noommorino alba hee'noommorino ikko miidiyuno ikko gashshootu wolu deerri noohuno ikko baalunkunni umisi umisi hedo heedhara dandiitanno. Kuni mayyaati yine fincine xinqinanni kaayyo heedhu geeshsha macciishshammo yineemmoti koreooti. Ma ikki yine ka'neentinni macciishsha woyyitanno. Ikkinorinna ko'ee buunxummokkinni saanseemmorichi kalaqa qarra agadhineemmo daafira na konni gedensaa assineemmori borreessineemmori no, xawinseemmori no. Baalunkurichi qorophonna qorophotenni qorophonna qoropho qollaa yanna wajjaa daafiraati inni assineemmo. Mite yannara sa'nore qollaati yanna heedhanno. Konni gedensaa assinoonnire qollaati yanna dino. Qollannanni ti'i sa'anno. Tewo assine ga'a qolleemmo yine ka'neentinni assinannirichi hee'ra hasiissannokki daafira macciishshammo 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 yitannoti malammo yitannoti huluullote shinqe xawishsha adhinetaati inna hajonkera baalunku daganke baalanti annu annunkunni ga'labbote agarsiisaha ikka hasiissanno. Annimmate jeefisummoha ikkiro Sidaamu wolaphasi kuneeti goofimarcho iilline hee'noommo. Hakkuyi gedensaannino wona kaanseemmo mittimmanke seekkine usudhinummoha ikkiro tenne mittimmanni Sidaama soorrineemmo. Wona kaansayiti ninke anfi gedeehu beco becibalo beco baino qoqqowi kalaqamara dikkino. Beco ba'ino daga kalaqantara dikkitino. Duucha woyte xawinsanni garinni xa iillinoommo yanna iillitino deerrinni iillitaa hedo daganke lossitaa hedo fullahaanonke baachinni baalanka dagawanti burqiteenna tenne hedonniiti daganke marra'neemmo. Sidaamimma yineemmoti hatteeti yitaati nooe. Konnira gafa gafanke amaxxine ha'no. Aantete heedhaa gafa ga'ara gashshi'neemmo. Yekkeerammaari hee'ro, huluullitaate heedhuha ikkiro gafu ha'no. Xa hee'noommo gafinni keeraanchimma agarate, adawa agarate nna hajonke gumu'late baalunku mittu wodaninni milli yitaataati kaasa hasi'reemmo. Aanteteno hanni Roduu Kalaa Abrahaam Maarshaal gattiwe yaattote doorattote heedhuro kaayyo. Gattiwe yeemmoti lowori dino. Harinshote aana worre kayinse dangoommo. Teyoora waannu gafi maati yaannoha kayinsayi dangoommono. Waannu gafi yine kayinsoommohu umo jammarre hananfe kawa hige dangummo geeshsha mittimmate taati mittete wodanu. Mittimma mitto ikkine amande mimmitonke amande ka'ne massine jeefisa hasiissaanke. Babbadama heedhuikkinni, faffacama heedhuikkinni, anfoyikkirino anfoyirino mimmito kikkinsayi ha'nayirichi hee'rikki babbadamooshshu hee'rikkinni mimmito amande ha'ra hasiissanno yiniti hatti marre goofimarchu geeshsha ha'ra hasiissaate. Layinkiti xaano lende buuxira hasiisaate woleno kayinsoommoti gashshootuno dagateno gashshooteno dagateno halaafinatese ikkeenna seekkite loosa hasiissaati. Ga'labbote hajo aana hinge hinge kayinsoommo coyi aana hakkoye coye lamunkuti loosahu lamunku looso ikkino daafira hakku hakkoye coye lamunku amadde loosa hasiissase yitaati layinki hajooti. Sayikkiti doorshaho fullayi wote dandoo hasiissanno. Dandoo yaa maati? Egenshiishshu woraqataati. Egenshiishshu woraqatita hinge hinge xa'mayi hee'noonni. Shiimiccore lawara dandaanno. Shiimiccore lawara dandaanno. Daanno manni wosincho mannaati. Bashsho rosamino garinni doorshu woraqata dixa'minanni. Alba noo doorsha la'neemmo wote egenshiishshu woraqata dixa'minanni. Mamii dayotto? Tenne konne ollaati yiiro haa'ne agurranni. Xa dayino manni, xa daanno manni wosina mannaati. Wosinchimma adhino yineemmotano wona kayinsanni hee'noommo. Wosinchimma seekkine adhino. Hakko barrira ikkaa wote barru xeeni barra ikkara dandaanno. Mine seekkira hasiissanno, dunkaanao qasira hasiissanno, biifado assa hasiissanno yinannita tenne gashshoote amade loosaaricho ikkasi dagate ledo halame kayi waanna egenshiishshu woraqata wo'munku tenne yanna giddo guda hasiissanno. Fooqeore hee'riro xaate taashsha taashshira hasiissanno yitaati bashsho gedee doorsha assine deammeenna gataanke gede ewelao doorturo dikkaalla yinanni gedee doorsha ikkinokkita tenne seekke mannu afe seekke agadha hasiissanno. Xaanni qorophe biddi yaa hasiissanno yitaatiiti tenne widoo nooeti. Kuriuu assiha ikkiro gattinore yanna yannate hasaambayi xe'inore wonshayi ha'ra hasiissanno. Wole widoonni konne doorsha doorrayihu mundeete doorrayi doorsha di''ikkino. Tonaa sette diro sainohu tenne konni Sidaami giddo hee'raahu baalunku Sidaamimmate wo'munku dooraaha ikkino daafira dooraa manni wo'munku qasaqqansayi barri barriseheno ikkiro shaafeeta doora hasiissanno. Shaafeeta doora hasiissanno wo'munku. Sidaami giddo noohu hatto ikkaa gede wo'manka manna geerru geerra darawo darawosi amada hasiissanno. Kuni loosi loosama hasiissanno, balaxe loosame goofa hasiissanno. Barru hakkuyi doorshu barra kulleenna assinannihanna qisqasu barri assinanniha ikkikki balaxe goofa hasiissanno, giddoo goofa hasiissanno. Tenne widoonni hananfoyiri no. Konne looso gashshootuno daga dagate gedeno wo'munku loosa hasiissanno. Ejjeetto adhite konne looso loosa hasiissanno. Annuwa amuwu konne looso loosa hasiissaateeti yitaati no. Kuriuu seekkine amande loonsiha ikkiro wonanku kayinsummori garuyi amadamiro ga'labbote looso seekkine amandummoro gattino yannara woyyaawino garinni massine koye gurgurtaawinore wona xawinsi xawishshi gari fultu wodho la'nohunni ma ikkara dandaanno yitaate aana xawinsi xawishsha miidiyu hige hige dagate dagate miidiyu hige hige loosa hasiissanno. Tenne mannu giddo bayicho baala marre xa mite mite huluulleewore mannu kayisanna macciishshinanni huluulleeworeno afate xawinokkire togonni xawinseenna hinge hinge kullayi xaano gurgurtaawinori hee'ro hakko barru iilla geeshsha miidiyuno umisi looso fula hasiissanno yitaatino daga miidiyunna gashshootu halame kae mittimmate loosiha ikkiro gattino yannara ikkadu garinni hasi'neemmowa massine jeefinseemmo yitaati nooe. Galaxxeemmo. Ani lemiina mitikki sanira lemiina mitikki sane dagate heeshsho woyim dagoomittete lopho wossanawo yinanni onturichi no. Mitte xa tenne yannara interneetete. Layinkiti wiinantawo roppilaate. Sayikkiti sayinsenna tekinoloojete. Shoolkiti quantum mechanics yinanni sayinseeti. Ontiti bayoloojete. Kuni lemiina mitikki kifile zemene giddo woyim xa hee'noommo sani giddo dagoomittete daga Itophiya yoommo Itophiyu garino ikkiro Albillitte xa ninke roore yanna hige la'inoyero dafoommona saiu shoolu ontu diri giddo Itophiyu giddo loonsayirinni sao coyi'nayireeti bati'raahu. Coyinni gobba disoorrantanno. Gobba soorritaahu yineenna xiinxallinoyeri wonanku kayisummoreeti. Anga'nera noorira e'ine la'a dandiitinanni. Jawaata interneete, faxxaane ikkitino awuropilaane, Sayinsenna tekinolooje, quantum mechanics na bayoloojete. Konni lemina konni xibbu diri giddo dagoomittetenna dagate hilliwunna xa noo alame alamete huneeti garinni wossana yine hendayiri. Kuri giddo kuri giddo hanni eessine la'a dandiitinanni sai ontu diri giddo hembeelammayilla sa'noommo Itophiyu gari. Kuriuura jawaantanna wiinammayi disa'noommo. Kuriuu mageeshshi geeshsha lophayi no Itophiyu giddo mageeshshi geeshsha kuri jawaantayi no. Mininkera dangeemmo woyte demmo aantete Sidaamino lemina mitikki sani giddo heewisantawo daga ikka ikkiro kuriuu iima bilchaattino daga ikkitaa gedeeti. Wonaanku duuchaange sasunku kawaano ka'aano qolle kayinsayi hee'noommohu xaabbata mootimmaati uurrinse uurritara hasi'neemmo yineemmo woyte hedo kuriuu ledo xaaddinote. Kuri kaphu nookkiha egenno xa'maa coyeti. Kurira Qidimoneetu maati kurira kuri ikka ikkiro ikkiro suwiyo politikaatenna suwiyo ikonomete gashshoote. Sumbo politiki nookkiha kuriuu didaanno. Kuriuu goshooshe abbaahu suwiyo politiku gashshoote siraata ikkino daafo. Konnira Sidaamu waaga baatayi noohu xaano konne dirono baxxewo gari waaga baantehu gedensaanni mittu manchi borreessayi mayyaanno sai shoyilluu diri Itophiyu giddo mannu amarratayi keeshshihu di mirtetena coyeho yaanni keeshshi. Tini sooshaalizimete yinayiri ilama giddo sooshaalizimete giddo sai manni roore yanna coye amarrataho. Coyinni ikkikki loosuyti soorrammayihu loosu kayi wona yuummo onturichi giddo ee kaeeti gobbano dagoomitteno soorraahuna aantete kuni ilamanke Sidaami mitte bixxille onte miiliyeene Sidaami ooso rosu mineeti noohu. Haaro haaro ilama Sidaama fushshatto ikkiro kuri onturichi giddo eessiteeti fushshatto. Heewisantahu Sidaamu ikko Itophiyu giddo wole alamerano mare hee'rahu Sidaama haaro ilama kalaqatto ikkiro kuriuu giddo eessiteeti. Kuriuu giddo eessate kayi maati hasiisaaheho yiitto ikkiro poletiku sirnyi biifado busule kuriuu wonshaaha ikka hasiissa. Ergixenya ikke coyi'reemmohu kuriuu wonsha dandaannokki ikkiro wirrine xaano qadaawulamaa coyi giddooti hee'neemmohu. Kuni Itophiya qadaawulaati noohu xaa geeshsha. Xa la'neemmo qadaawuli kawii ka'aho. Konnira xa hee'noommohunni tini tini tinino mitte kaayyooti. Xa ki'newa dange hasaambeemmohu mittu diri giddo gobba hanafantinota Itophiyu giddora abbineenna kune xa ninke ninke studio giddo ofollineeti hasaambayi hee'noommo. Haaro tekinolooje wonanku yeemmo woyte mitte tekinolooje konneeti. Mannu buqqee soorrate yaate. Konnira wona kalaa Dese kayisino lawishsha mitte interneetete xa hee'noommo yannara mannu heeshsho soorritaatinna soorriteotino interneetete yinummoro interneete horonsi'ne lawishsha feesbuukete ikko babbaxxeyo egenno afi'neemmo iddile kaayyooti kalaqanteehu. Kuni kayinni raguyi horonsi'nummoro giirate gedeeti yaate. Giira bushano dikkitino danchano dikkitino. Horonsi'ritto garaati. Ragimale horonsi'rittoro ateno giirtaahe nibratekkino huntaa giira. Raguyi horonsi'rittoro kayi bushsha biratete soorritaati giirate. Birate giirate giddo eessineti bushsha ufuunfe birate assinanni. Hatti giira qolte kayi hatte hakkoye mine giirta. Horonsi'ritto garaati yaate. Kuni yannate dayino uduunnichi angakkira noohu mannu buqqee subbinota mannu garuyi mashalaqqe afi'raa gede wonanku yineemmo garinni shaafeeta fure doodhaa gedeno ikko doorsha doorshanke ikkino daafo subbino hedon amadaa gede ikko halaale ikkinokkirichi Sidaamu halaalu iimaati safaminohu. Sidaamu Sidaamu halaaleho yaanno. Halaalu ደግሞ Magano. Halaalu iima uurrineemmo ikkiro subbino mashalaqqe wiinamuyi baalaho iillitawo tennera interneete kaa'litaanke kaayyo tenneeti. Tenne horonsi'neemmo woyte kayi halaaleho dihalaaleho halaaleho xaraho. Imihunni kae mittu mannu su'ma hunara ka'a ikkiro umihunni giddosira hige macciishsha hasiissa. Kuni isa assaaho dassaaho yitaate. Kaxxinayikki base kaxxinayi dangoommo ninke mitowa. Konnira tenne yanna giddo uurrine ka'neentinni kuni eweli assaa, Abiraami tenne assaa, Miliyoon tenne assaa, Dese tenne assaa, wolootuno tenne assaa, tenne coyidhaa. Mayira ninke woluyi baxxineemmo? Mayinni baxxineemmo? Halaaluyi baxxineemmo. Halaale yaannoha wolu duuchu afiriwa addara hige no hatto yinayirichi noona kayi ninkera baxxaahu halaaleho yineemmorichi. Ayiddira geerchuwa marrummoro halaalu no daafo hakkoye gudumaalinke bayichi gudumaalinke bayichu baala noo gudumaalinkera halaalu no. Qaenkerano halaaleeti yine ka'neemmo. Konnira angankera noo massara tekinolooje horonsi'neemmo woyte daganke mitto assaaho, hedonke mitto assaaho yinayita seekkine bande horonsira hasiissanno. Hakko gobba mannuyita sharrote wolqa daafursaaha hattee qollenni isera qolle sharrammayi gedeericho ikka dihasiissanno. Ikka dihasiissanno. Tenne seekke afa hasiissanno yitaatino konni ledo xaadinohunni yawu wonanku babbaxxino garinni kayinsummonte gede gattino yannanke giddo umihunni Anganke noo mobayilenni wedellu ejjeetto daga baala Facebook horonsi'raahu salaamete daafo, adawu daafo, ga'labbote daafo, ga'labbo agadha hasiissaate daafo baalunku faarsa hasiissaa yitaati nooe. Te'ee aantete ha'neemmotera wole yanna wirri henge xaandeemmo daafona hakka geeshsha heedhaatera gididinke ga'labbo agadha hasiissaa, mittimmanke agadha hasiissa. Ani adara yeemmohu halchonke wo'ma dandiitahu mittimmanke agadhinummoro hixaana. Ninkera diruukkanke, Sidaami diruukka. Halaale coyi'rate. Giddiidinke hala'lado hedo la'no. Gashshootehono daanno manni ikkirono aanteteno daara halchaa mannino hee'ro ikkiro diruukka, bayichu diruukkaho. Konne ikko daafo waanna daga soqqa dagate soqqama ikkitinota bande afa hasiissanno yitaati nooe. Tennera angankera noohunni baalunku qooxeessinkera ga'labbo heedhanno, xaano ga'labbono sufantanno gede eewanni sai niri diri giddo xabbata sharro assitanni keeshshitino ejjeetto tenne saatera ninke ledo nookkirino suru mine noorino tittirshunni kawiicho fincineemmori dihee'ranno. Hakka geeshsha marichira iilla dandiineemmo? Insa ledo xaadinohunni maati? Ma garinni malamme fulleemmo yinannita macciishshamme, amaalamme, malammeeti fulleemmo. Ninke hayyote mannaati. Sidaamu hayyo afi'rino manna ikkino daafona tennerano baalare reqecci assine hunneemmori dihee'ranno. Reqecci assineemmore gedenaanni sa'aorino ikkiro tenne kuriuu ledo xaadinorinni wonanku kayinseemmori reqecci yaa hasiissaakkiri reqecci yaa dihasiissaati nooe. Mayira gumulla leella hasiissaa gedensaanni. Konne seekkine anfe insa halchono ninke halchono daganke halchono baalunkuti hakko barra iillineenna hakko barra daganke halcho wo'miteenna la''ate konnira baalunku mimmitonke niro, mimmitonke macciishshinummo gari, mimmitonke ayirrisi'nummo gari gobba noo fullahaano no, digiddo noo calla. Xa gobba noori hashshi mereero bilbilta, goxe digala. Hakko noo mannino mimmitu ledo macciishshame, mimmitinsa ledo sumuu yee ha'ra hasiissanno yitaati nooe. Hakko gobbaa xagge dagayite. Miliyooni tenne assino, Dese tenne assino, Abiraami tenne assino, Ebel tenne assino yinannita dikkitino haja. Haja xagge dagayite, daga loossa xagge. Tennera baalunku gobba noohuno, koye giddo noohuno, dilalasi fula hasiissannoha fulinohuno konne ko garinni la'ne mimmitinke ledo amadamme ka'neentinni aantete gattinonke yanna fula hasiissanno yitaati nooe. Daganke widoonnino kuriuu ledo xaadinohunni ani dagankera mitte kaajjisha worammora hasi'reemmohu yannasira hasaambeemmo. Silxaanete buicho dagate, gashshootu buicho dagate, xa sanfeemmo mootimma amanna annu dagate. Riqiwaasinetella heedhanno bayichu baala ikkiina dagate. Dimokiraasete giddo konne ikkino daafo daga umise qooxeessase no, woradase no, gashshootese baalanka katamano Hawaasi katamano zoone xa noo hee'noommo deerri zooneno ga'labbose agarte gurgutteessaaricho baala hoolte dimokiraasaawe ikkino gari alame agartanno daafo Sidaama alame agartanno xa Itophiyu agaranno tenne seekke afa hasiissa. Wona kayinsoommo xa duuchu manni xaandeemmo ninke xawinsayi honseemmo konni xaandeemmo mannira waajjo xawinsayi honseemmo gobba noo manni agara mayyee agara dimokiraasaawe ikkino gari ikka dandaanno yitaate. Xa ninke daganke maa doodhitaro anfoommo leellahollo. Dimokiraasaawe ikka ikkiro kayinni manna mannu salaametenni hedosi mitturichi xiiwisikkinni umisi hedo hedo garinni mare huurosi aanno gede injo kalaqa hasiissaanke. Tennera mite gede mannu giddo gobbaanni higge fulatto woyte macciishshamaarichi ea dandiinayikkiha fula dandiinayikkiha caacceessaarichi waajjishaarichi noo gede assine ikkikkinni ikkaarichi baalu salaametenna amanyootu noo garinni ikkaahu daga marcho daga daga affino maa assitaro daga affino maa assitarona tennera ani tenne raginni seekkine ka'neentinni qixxaawa hasiissanno yitaati nooena konnira halchonkeeti sai diro saiyoorichi hee'rara dandaanno baalunku garinni wona kayiseemmo gari mannu ooso assitanno millimillo giddo saiyoori hee'ra dandaanno saiyooricho gillesabete deerri saiyoori hee'rara dandaanno mitteenni ha'neemmo woyte so'neemmorichi hee'rara dandaanno Woyyaankehu albillitte saiyooricho calla agurre albankeenni noori roorurichi agaraankeri noo daafo dagate garinni, fullahaanote garinni, Haaro fooliishsho fa'nantanni nootera hattee widira hinge baalunku illachanke tungo yitaati nooe. Tennera ammaneemmo baalunku qeelletennino xaandeemmo yitaati nooe daafootina kageeshshitalla kayisammora hasireemmo. Sidaami yannate hajo daafira uyitinonke xawishshiranna mashalaqqera wodaninni galaxxineemmo. Ayirradda daa''ataanonke harunsitinanni heedhinoonniti Sidaamu Miidiyu Neetiworke wo'naalshu finco qixxaawonkeeti. Techoo qixxaawonkenni addi addi ayirradda albiidi Wodiidi qoqqowi qara pirezidaanticha kalaa Miiliyon Maatewoosinna hattono IFEDRI xaphoomu ministeerchi amaalaancho kalaa Dese Daalkiha Sayikkihunni, Wodiidi qoqqowi layinki pirezidaantichi mootimmanni katamu latishshinna konistiraakshiinete biiro qara sooreessanna katamu handaari qineessaancho kalaa Abrahaam Maarshaallo ledo mitteenniiti keeshsho assinoommo. Techoonke qixxaawo tenne labbanno. Aantanno yannara wole qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni.